Dui lombor mazé zaiyóre añára añárar fuain aindóre arekkán jinis cíkaiyum de yían óilde maf soón. Nize golti goijjé de óile yíanor mazé maf saába, maf soón yían cíkaiyum. Honó ottór mazé nizor uggúa fuaye ekkán hosúri goijjé. Otfene hotá, hosúri goijjé de óile fuaye ibáre piyar goríyore, ador goríyore, híbare maf maga yían cíkaiyum añára. Ó fut, tui yián hosúri goijjós, yíanor mazé Allar hañsé maf sa. Allah kiyamotor din toré golti yían nodóre fán, Allaye maf gorí di féle fán, duniyar mazé Allattú ki gor maf sa yían hoiyóre, añára nizor fuain aindóre maf sa yían cíkaiyum. Sáñte sáñte maf soónor fozilot boyan goijjúm. Maf keéngorí saibóu de yíano cíkaiyum. Maf soónor mazé, Allattú maf soónor mazé fozilot ki? Allattú maf soónor mazé fozilot óilde Allah nizor hosúrire Allattú maf saá de óile Allah yíanoré maf gorí de. Allah yíanor mazé bicí kúci ó. Maf saá de íbar háyator Allah lamba gorí de. Maf saá de íbar rizikor mazé Allaye borkot de. Maf saá de íbar loiyóre Allah kúci ó. Otfene ze hotá. Ín óilde maf soónor fozilot. Zettór mazé nizor fuain aindóre añára Allattú maf saá cíkaiyum, étolla íbaye nizor zehénor mazé zekkán niki maf soón yíanoré córom buzitó yían zaibói. Étolla íbattún zehón ekkán hosúri óile Allattú maf soónor ki boni zaibói, adot boni zaibói. Otfene hotá. Endilla golti yían cóñço óile yók, boro óile yók. Endilla nizor fuain ainde, nizor maa bafor, yáto bábin aindor, yáto dhákor honókiyór hosúri goijjé de óile, híbattúno añára maf saá cíkaiyum. Íbattúno ki cíkaiyum añára? Maf saá cíkaiyum. Ó fut, tui zekkán niki hosúri goijjós, yíanor mazé tui ki gor? Maf saá. Íbattú maf saá féla. Sámne ar eilla nogoríbi en hoiyóre íbattú ki gorí féla? Maf saá féla. En hoiyóre añára ki cíkaiyum? Maf soón yíanoré añára ki goijjúm? Cíkaiyum. Maf saár zodi añára cíkaiyé de óile, étolla añára nizor fuain ainde zehón ekkán ki goríbou gorók, Allar naformani goillé gorók, bonda ólor naformani goillé gorók, íbare zettór mazé añára ki goríyum, maf saá cíkaiyum, íba toratori ki goríbou? Maf saáibou. Otfene ze hotá. Te maf saá de óile, zará golti goijjé, Allar naformani goijjé de óile, Allaye maf gorí dibou. Honó uggúa bábin aindor hosúri goijjé de óile, ítara yíanoré ki gorí dibou? Maf gorí dibou. Ar tarár dormiyanor mazé fitna fosad no táibou, matbul tákibou. Hotá otfene ze. Te zodi maf saá no cíkaiyé de óile, dhoóñr ói baade bái boin aindiyó matamati di baade ezzon lezon bosóra bosóri no mate. Éilla maa baf loi bosóra bosóri no mate de éilla táke. Te zodi maf zuf ówa yían cíkaiyé de óile, étolla añára fuain ainde maf zuf gorí diya yían cíkibou. Yárfore zaiyóre maf saá cíkibou. Maf saáiyoré Allar hosúri maf gorát faribóu. Honó bábin aindor, maa bafor, dhákor honó egana guccí ólor hosúri goijjé de óile, taráttuno maf saáiyoré nizor hosúrire ki gorát faribóu? Maf gorát faribóu. Otfene ze hotá. Te yíanolla bóliyore añára nizor fuain aindóre ki goríyum? Maf saá cíkaiyum. Allar hosúri goillé Allattú maf saá, bondar hosúri goillé bondattú maf saá, yían añára cíkaiyum. Yárfore zaiyóre, tin lombor mazé zaiyóre, cóñço fuaindottún boro ókkolóttun ziyán acá goró yían nogoríba. Kiyá cóñço fuainde boro óle ze ham gorít fare, gorít nofaré. Hátot faine de. Hás goríyore gura fuain zará asé, balegor age, ítara hotá ólore ki gorí féle, búri féle. Cóñço cóñço hotá ólore ki gorí féle, foóra féle. Te tóile tuñí ekkán fuaré cóñço ekkán hotá hoiyó yían nógoré, tuáñttú fua íbaré yían maf gorí diya foribóu. Mesalottur uore añárar decór mazé éilla fuaindóre duanot di feçáiya gura hale. 2, 4, 5 bosór, 7, 8 bosór ódde ottór maddé. E lain tó hoóde ekkán, fuainde loi ane de arekkán. Aá foredde 10 minitor bútore, ita aiccé de adá gónta, 1 gónta baade. Tóile añárattú ín fuaindóre ki gorí diya foribó? Maf gorí diya foribó. Gura fua íbaye dhoóñr maincé zeilla niki hotáre fúniyóre ehón ehón ekkán ham goríbo, índila nogoríbo. Kiyá íba gura fua de, íba tó foóra zaigói. Íba tó kélabar ekká hél diyan asé. Ótfaine de hotá. Ítolla gura fuain de zodi honókka hosúri goré de óile, honókka aintó hoiyó, aintó foóra giyé nuane, di feçáiye de aníbolla te kéla saá táikke, yá tó kélar. Éilla dekíle ki gorá foribó? Mazé mazé maf gorí diya foribó, buzá foribó. Ótfaine de hotá. Yá añára tó honílla no. Fuain dóre ekká order goijjé no goré, hoilé toratori lati mari, gúca mari, sabor mari endilla. Éilla no mara foribó. Mariyóre fuain banait no fare. Fuain banait fare de hotá loiyóre, adob loiyóre, buzáiyóre hotá hoi banait fare de fuain. Ótfaine de hotá. Yárfore zaiyóre Imam Cafi'i rahmatulláhi alair mutallek aiccé de, Imam Cafi'i rahmatulláhi alai 13 bosóror maddé íbaye dini elómoré hásil gorí felaiyé. Íbaye yárfore zaiyóre Kuranor doros diya, Kuranor tofsir gorá ki goijjé re, cúru goijjé 13 bosórot. Endilla añárar mocáyek ókkol, murobbi ókkolor bútore bicí bicí asé, hom umoror maddé ki gorí felaiyé de, boro elómdar boni giyé goi, en asé. Hotá ótfaine de. Allama Zulfikar dá borkatu lekédde, hoóde añár baf 12 bosór umoror maddé, añár baf 12 bosór umoror maddé hoóde hélafot faiyé. Mujaddid Alfa Sanittún 12 bosóror maddé ki faiyé? Hélafot faiyé. Tóile 12 bosóror maddé fua uggúare hélafot diyé kiyá? Tóile fua íba dindar boinné, Allahwala boinné, yían dekíyore diyé dé. Tóile agor zomanar maddé gura hale fuain ókkol elómdar boni zaito goi. Ehónor zomanar maddé endilla bona bicí hom dahá zar. Ehón homká dahá zar, agor zomanar maddé becká boinné, gura hale fuain elómdar kiyólla boinné. Agor zomanar maddé maiyafuain ókkole mobáil bebohár nogoittó, mobáil nuaccíl. Nizor fuain dóre kulot táke de yádora ki goré, elóm cíka cúru goré. Kulot táke de yádora elóm cíka ki goré, nizor fuain dóre cúru goré. Etóle kulot táke de yádora ze elóm cíka cúru goré, etóle híin fuar bútore asór, demakor maddé híin góle. Tóile fua íba 12, 13 bosór, 15 bosór bútore háfes sáb ói zagói. 18 bosór, 20 bosór, 22 bosóror bútore moulovi sáb ói zagói. Muháddis sáb ói zagói, mufti sáb ói zagói. Ótfaine de hotá. Toi ítolla añára yó nizor fuain dóre gura halottú dóra bála bála hotá ókkol cíkaiyum, adob ókkol cíkaiyum, taalim ókkol diyum, adob ókkol cíkaiyum, añárar fuain ó gura hale ki boni zaibogói, elómdar boni zaibogói, dindar nekkar boni zaibogói. Ótfaine de hotá. Allah tabaraka wa taala añí onoráre nizor fuain dóre gura halottú dóra dinor taalim dit faribálla, hoziya nogoríbar adob cíkait faribálla, maf saibár adob cíkait faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.